Ya, bismillahirrahmanirrahim. Ya, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya tidak tahu kenapa dia mati record tadi. Stres sudah nih. Semua aja 1 jam tadi. Tiba-tiba record hilang. Ya Allah. Aduh, kenapa lah macam ni lah. Dia seulang, seulang balik lah. Aduh, ya Allah. Kenapa seulang balik lah. Oke, jadi tolong fokus. Oke, jadi saya akan matikan kamera. Komputer saya balik. Penatnya. Kenapa lah hujan, oke. Sebenarnya hujan ini datang pada saya sudah record tadi, tapi tiba-tiba record ini mati. Geramnya dari 10.30 habis sudah 11.30, sekarang saya terpaksa start balik nih 11.30 nih. Di proses BB saya teruskan lah 6.5 dan juga 6.6. Jadi saya akan matikan kamera. Oke, saya akan present. Oke, dan saya mengharapkan tidaklah berlakunya kekacauan ataupun keributan. Mana sudah tuh? Oke, 6.5. Oke, 6.5. Kan kenapa dia hilang? Oke, 6.5. Oke, dia sama konsep macam 6.3. Cuma untuk peralatan optik nih, 6.5 nih, dia sebenarnya gabungan bagi dua kantah. Oke, saya rasa perlu buka kamera nih. Terpaksa juga, takut nanti mati lagi recordingnya. Malas bahasa. Oke, dua kantah. Oke, dua kantah. Yang dimana dua kantah ini dia ada dua aplikasi aja. Oke, satu mikroskop, satu lagi adalah teleskop. Oke, jadi kalau kamu kamu tengok nota kamu lah. Oke, kamu tengok nota kamu dulu. Pening kepala kamu kan? Apa nih, panjang-panjang mengarut. Sakit kepala kamu kan? Tapi kenapa? Jadi kita yang satu persatu. So, biasanya dia akan tanya bagi soalan esai ataupun soalan bagian nomor 9, bagian B. Jadi kamu tengok, kita mulakan daripada mikroskop dahulu. Oke, mikroskop. Inilah mikroskop dan teleskop. Oke, untuk mikroskop dan juga teleskop, dia menggunakan dua kantah. Oke, dua kantah. Oke, cuma dia punya fokus. Mikroskop nih fokus dia untuk apa? Mikroskop fokus dia untuk objek yang kecil. Manakala teleskop dia untuk fokus objek yang sangat-sangat jauh. Jadi kita tengok satu-satu, kamu tengok nih gambar aja, dan ada notase itu kan 6.65. Jadi kita ingat semua, bila image tuh, berada di belakang titik fokus ataupun panjang fokus, dia menghasilkan image yang mana? Inilah image yang BUD kan, BUD. Maya, tegak, dan juga diperbesarkan. Untuk kanta cembung. Rigid boom minta, bukan BUD. BUD tuh kanta cekung. Boom. Maya, tegak, dan juga diperbesarkan. Kayak inilah. Jadi dia guna konsep itu. Jadi kita tengok yang pertama. Ini image kanta yang pertama sebagai contoh. Kita letak mikroskop, kita letak mikroorganisme ataupun benda yang kecil, dia akan menghasilkan image yang pertama. Image yang pertama nih, kamu ambil lagi image nih, dia akan menjadi objek untuk kanta yang kedua, bagi yang disebut sebagai kanta mata. Inilah eyepiece, kanta mata kita nih, pemerhati. Kita mau tengok. Jadi kita tengok, ini image kanta yang pertama menghasilkan objek, menghasilkan image yang pertama. Ambil image yang pertama nih, dia akan menghasilkan objek bagi kanta mata. Bagi kanta yang kedua. Ini menjadi objek bagi kanta yang kedua. Tada. Jadi kanta kedua nih, dia lagi membesarkan dia punya image. Jadi kita tengok satu persatu. Kanta pertama, image menghasilkan dia. Jadi kita tengok untuk mikroskop dulu. Kita tengok mikroskop. Sorry, kenapa dia? Mikroskop dulu. Mikroskop. Kamu nampak nih, jarak F dia, ketebalan dia, kanta mata dia macam mana, panjang fokus dia. Tengok, perhati dulu satu persatu. Sudah. Jadi kita tengok. Yang pertama, kamu kena tahu, dia punya panjang fokus objek. Tengok nih, panjang fokus objek lebih kecil daripada panjang fokus FI. Jadi kanta yang kamu nampak nih, kanta objek nih, FI. FO nih kan, FO nih lebih kecil daripada FI ini, kanta mata. Nampak? Nah, pendek. Ini pendek, ini panjang. Ini pendek, ini panjang. Boleh? Pelarasan normal. Lagi pelarasan normal ini apa nih? Pelarasan normal pelarasan normal ini adalah jarak hasil tambah kedua-duanya.
Oke, sebagai contoh ini FO kan, ini FO, ini FI. Jadi, bila kamu tambah kedua-duanya, ini yang disebut sebagai pelarasan normal. Oke, jaraknya. Jadi, jarak dia L nih lebih besar daripada hasil tambah FO dan juga FI. Oke. Nah, image yang pertama tuh nyata songsang itu macam saya bilang tadi lah. Jadi, kamu tengok. FO kecil, oke, FI besar. Minta maaf, sepadam dulu rekaman tadi. Oke, FO kecil, FI besar. Jadi, jarak dia untuk pelarasan normal nih, kan? Jarak dia bagi pelarasan normal nih, ah, oke, jarak dia bagi pelarasan normal ini L lebih besar daripada LOLI. Jadi kalau ditanya soal NEC, nanti kita tengok soal NEC, jarak di antara kedua-duanya, oke, sama kita sebut. Macam itulah. Ini pelarasan normal LO tambah dengan LI. Ini, oke, mikroorganisme benda yang kecil menghasilkan objek tadi. Oke, kamu letaklah. Oke, macam nih. Objek itu berada dekat mana yang ini nih? Nah, ini objek berada dekat mana? 2FI lebih kecil daripada itu. Ini objek mikroorganisme. Oke. Jadi, bila yang pertama nih, dekat sini, dia akan menghasilkan image. Dekat sini image itu kan. Bila. Tada. Oke, bila jadi image, dia akan otomatis menjadi objek untuk kanta mata. Oke, jadi image pertama nyata, songsang dan besar. Image akhir, image yang kedua daripada kanta ini, dia adalah maya, songsang dan lebih besar. Oke, jadi kita tengok macam ni. Apa ini adalah teleskop. Teleskop ni macam mana? Teleskop, panjang fokus dia kena lebih panjang daripada kanta mata. Kamu nampak ni? Lepas tu ini FO, ini FI. Jadi macam mana dengan hasil tambah kedua-duanya bagi pelarasan normal? Okey, kamu tengok kat sini. Ini FO, okey. Ini FI. Ingat, objek. Ini FI. Jadi, kamu tambah kedua-duanya. Bila kamu tambah, kamu perasan enggak? Okey. Kamu perasan enggak? Dia bergabung. Jadi, pelarasan normal tu L sama dengan panjang objek tambah dengan panjang kanta. Ini nih disebut sebagai pelarasan normal. Ini dia sama dengan untuk teleskop. Boleh? Oke, jadi kamu tengok FO lebih panjang daripada FI dan pelarasan normalnya jarak bagi kanta mata dan juga kanta objek itu hasil tambah dia sama dengan. Boleh? Nah, jadi kalau ditanya apakah jarak di antara kanta objek dan juga kanta mata bagi teleskop? Tambahlah. Pelarasannya L sama dengan FO tambah FI. Nyata, songsang, dan mengecil. Oke, pemerasan linear ni, okay, tak payahlah pening kepala. Dia sama dengan IHO lah. Cuma kalau untuk yang teleskop, dia adalah FO bagi dengan FI. Boleh? Oke, kita tengok dekat sini. Objek berada sangat jauh dekat infinity. Oke, macam biasalah. Oke, F to flat dan juga line through zoom menghasilkan image yang pertama tu adalah nyata, songsang, dan mengecil. Oke, nyata, songsang, dan mengecil. Jadi image yang pertama ni akan otomatis menjadi objek bagi kanta mata. Supaya apa? Supaya kita tengok image dia yang seterusnya. Oke, jadi bila dia menjadi objek, image yang dihasilkan adalah maya, songsang, dan besar. Sebab tu benda yang sangat-sangat jauh, kita boleh nampak dia punya image juga. Boleh kelas? Oke, yang ini soalan essay tadi lah. Saya sudah buat. Inilah pula jadinya. Oke, tak apa. Ujian. Semua tengok. Masih lagi ke dia record. Masih. 12 lah aku tidur malam nih. Allah Akbar. Oke. Kanta J dan juga kanta K. Raja 11.1, 11.2. Kanta yang akan dipilih sebagai kanta objektif dan juga kanta mata. Oke, kamu baca soalan. Raja 11.2. Apa tuh? Ada orang masuk kan? Patut dari berhenti tadi. Oke, paham. Jadi saya mau record, minta maaf. Oke. Ini kamu tengok dekat sini. Oke. Kanta yang dipilih, Raja 11.1 dan juga 11.2. 11.1 dan juga 11.2. Jadi kamu tengok, ini 10 markah. Jadi dia tanya dekat soalan ni, Anda dikendaki mereka cipta sebuah mikroskop majmuk. Mikroskop. Highlight perkataan tu. Bila melibatkan mikroskop, ingat ciri-ciri tadi.
gimana kanta dia, ini tebal kah, ini kecil kah, panjang fokus dia macam mana. Oke, untuk menilai batu-batu permata yang lebih kecil, macam konsep tadi lah, mikroorganisme. Jadi tapi sekarang untuk batu permata yang lebih kecil, kanta yang dipilih sebagai kanta objektif, kanta yang dipilih sebagai kanta mata. Jadi ini aspek yang pertama, ini aspek yang kedua, ini yang ketiga, ini yang keempat, ini yang kelima. Jadi kita tengok, nah soalan dia sudah buat tidak apalah kita padam dulu. Oke, jom kita buat dulu lagi aspek yang pertama. Dia minta apa? Microsoft, mikroskop, macam. Oke, jadi kamu tengok ciri-ciri macam biasalah, sudah dibuatkan, sudah Cikgu Badri ajarkan ciri-ciri dan juga sebab. Nah, jadi ciri-ciri yang pertama, aspek yang pertama adalah kanta objektif. Nah, kamu pilih macam mana kanta objektifnya. Hmm, jadi kamu tahu kanta mana yang sesuai. Kamu tengok sini. Nah, mana satu? Kanta J kah? Kanta K? Kamu tengok tadi. Microsoft tadi. Mikroskop tadi. Kamu tengok tadi. Kanta objek, kanta mata. Mana sesuai? Yang tebal nih kan? Kamu nampak kah? Yang tebal nih kan? Yang tebal nih lah. Yang tebal nih, dia punya FO kecil. Nah, jadi mana? Kanta J kah? Kanta K? Kanta? Kanta J. Tulislah. Kanta J. Oke, apa sebab dia? Sebab dia K panjang, fokus lebih pendek. Begitunya. Boleh? Oke, lepas itu yang kedua adalah kanta apa? Kedua adalah kanta mata. Jadi kanta mata tuh yang dekat mana? Yang kita punya pemerhati itu kan? Kamu nampak ke kanta mata tadi? Kamu nampak kanta mata tadi? Dia punya F lebih panjangan nih. Nah, itulah sebabnya. Jadi ini kanta mana? Kanta J ke kanta K? Kanta E, tulis ya, kanta K. Ya, apa sebab dia? Panjang fokus lebih panjang. Mati gak record nih, takut lah. Usah, jangan-jangan. Oke, kanta yang ketiga. Kanta yang ketiga, aspek yang ketiga, apa dia? Jarak objek bagi kanta objektif. Tulislah jarak objek bagi kanta. Jarak objek bagi kanta objektif. Nah, kamu tinggal dekat sini nih. Di mana tuh objek tuh? Kamu nampak kah? Sepadan dulu ya. Kamu nampak nih, di mana nih? Dia punya nih, jarak nih. Nah, dekat mana? 2F, U, F. Dia berada di tengah-tengah, di antara 2F dan juga F. Tulislah. Jarak objek adalah 2F, U, F. Ataupun kamu sebut, kalau kamu susah sangat guna, apa nih simbol, tulislah. Objek berada di antara kaudana. Di antara kaudana. Di antara 2F dan F. Boleh. Oke. Apa dia punya sebab? Kenapa perlu jarak tuh dekat situ? Kenapa objek tuh? Kenapa objek tuh perlu berada dekat situ? Kenapa? Sebab dia menghasilkan yang ini. Apa dia? Menghasilkan image nyata, songsang, dan diperbesarkan. Boleh? Oke, yang kedua. Apa dia bilang? Jarak bagi objek bagi kanta mata. Sekarang bagi kanta mata pula. Jarak, malas langsung ubah. Objek bagi kanta mata. Di mana tuh? Di mana tuh? Kamu nampak tuh? Sini. Ini nah. Jarak tuh berada di mana? U lebih kecil daripada F. Nih, sini F kan? Sini kamu punya objek kan? U lebih kecil daripada F jaraknya. Tulislah U kecil daripada F. Oke, image lagi
diperbesarkan lagi, membesar lah kan, paham ya kan kenapa dia jadi begitu, image lagi diperbesarkan. Oke, selesai. Sekarang aspek yang terakhir, jarak antara kanta objektif dan kata mata. Kanta objektif dan juga kata matanya apa? Pelarasan normal. Jadi apa kita sebut sebagai pelarasan normal? Nah, oke, tulis dulu dia punya aspek. Aspeknya apa? Jarak antara kanta objektif, jarak antara kanta objektif dan kata mata. Apa dia? L lebih besar daripada FO hasil tambah FI. Tadi itu kan pelarasan normal. Nih, itu lebih besar daripada FO. Apa sebab dia? Kenapa mesti begitu? Saya punya sebab. Oke, pembesaran lebih tinggi. Tidak, pembesarannya lebih tinggi. Boleh. Plus, nah, ini kalau soalnya ese. Dia minta gabungkan kedua-dua kanta tuh. Itulah ciri-cirinya. Nah, kebiasaannya soal exam gitu. Oke, jadi inilah kamu tengok skema jawabannya. Oke, kanta J, kanta L, FO, U, 2F. Nah, lah. Masuk kanta U, F, masuk LO, pembesaran lebih tinggi. Boleh. Oke, jadi sekarang kita tengok subtopik 6.6. Oke, untuk subtopik 6.6. Oke, untuk subtopik 6.6, saya kasih mati lah dulu kamera. Oke, untuk subtopik 6.6. Oke, kita bercerita masalah cermin. Kamu sudah belajar benda ini masa tingkatan 1, tapi mungkin kamu akan lupa lah. Oke, jadi kita akan belajar balik. Oke, kita tengok. Oke, cermin cembung. Cermin cekung. Oke, kalau kanta tuh hasil daripada dua cermin. Oke, dua cermin. Kanta cembung, kanta cembung, minta maaf. Cermin cembung. Jadi kanta cembung. Nampak? Oke, cermin cekung ditambahkan lagi dengan cermin cekung menjadi kanta cekung. Nah, jadi sekarang kita tengok pasal cermin. Cermin ini satu ya plain. Satu yang ini, satu yang begitu. Satu begini, satu yang cembung. Nah, yang begini. Itulah. Oke, satu ya satar ya. Tidak macam kanta. Kanta dia hasil tambah dua cermin. Oke. Jadi kita tengok cermin cekung dan juga cermin cembung. Oke, macam mana lukisan dah? Oke, lukisan dah. Nah, ini. Sini padam dulu. Oke, flat to F, F to flat, C to C. Mau tengok dekat sini. F to flat, C to C. Oke, macam biasa. Ini adalah untuk lukisan cermin cekung. Oke, apa beza dia dengan macam kanta tadi? Kanta dia F dan juga dua F. Tapi untuk cermin dia F dan juga C. C itu macam dua F lah. Oke, fokus dua kali. Jadi kita tengok dia punya penulisan. Flat to F, F to flat, dan juga C to C. Oke, flat to F. Kamu kasih flat ya, lurus, langgar pada cermin, lurus, langgar cermin. Oke, lepas tu pergi F lah. Pergi F. Tidak berapa lama begitu. Step yang pertama. Step yang kedua, F to flat. Pergi F secara straight line, lepas tu pergi buat flat. Oke, kasih lurus. Guna pembaris lah. Guna pembaris. Begitu. Nampak kelas? Boleh? Boleh? Jadi yang kedua dia macam line through O, tapi ini situ sih. Oke, kamu ambil daripada kepala tadi, rembat dia kepada si. Oke, lepas kamu rembat dia kepada si, kamu langgar cermin, patah balik. Macam itu. Oke, patah balik. Tada. Jadi dia akan menghasilkan tiga titik yang bersilang, tiga garisan yang bersilang. Jadi yang bersilang itu adalah dia punya kepala image, macam biasalah. Manakala kaki dia tuh berada di paksi. Jadi ini image dia. Boleh kelas. Cermin cekung. Oke. Jadi kita tengok pula bila melibatkan cermin cembung. Oke, untuk cermin cembung dia macam kanta cekung. Oke. Ini cermin cembung, dia macam kanta cekung. Kamu letaklah di mana-mana pun dia mempunyai ciri yang sama. Ini saya bilang object at anywhere. Letak di mana-mana ciri yang sama. Oke. Step yang pertama, biasa
flat to F. Tapi kena ingat, bila cermin cembung dia bukan menumpu, tapi dia mencapak. Bolehkah kita pilih F? Oh, tidak boleh. Okay, kamu tidak boleh letak, tapi cahaya itu akan merambat ke atas sini. Begitu. Boleh kelas. Nah, ini kamu baca macam biasa. Tuh. Oke, yang kedua. Oke. F to flat. Bolehkah pergi F? Tidak, pakai tulis dulu. Try dulu, try. F. F. To flat tuh. Alah, tidak sampai F nih. Tidak, Pak. Interpolate dulu. Oke. Baru menjadi flat. Jadi, dia akan menghasilkan nilai. Oke, F to flat. F to flat. Yang ini. Jadi, titik persilangan dulu menghasilkan image. Boleh? Macam tadi. Oh, yang ini tadi dekat 2an. Sorry lah. Oke, 2. F to flat. Oke, titik persilangannya dekat mana tadi? Persilangannya dekat sini ya. Sini. Titik persilangannya. Oke. Boleh kelas. Oke, bagi cermin cembung. Nah, kamu tengok nih. Flat to F. F to flat. Karena dia berada di belakang cermin. Itu aja. Oke, jadi macam mana mau ciri-ciri ingat ya. Yang ini lah. Dari trace, rim, bung, bung. Tapi ini untuk cermin. Cermin cekung dan juga cermin cembung. Oke. Lukisan tu lah. Jadi sekarang kita tengok pula pada aplikasi dia. Oke, apakah si cermin cembung ini ada dalam nota kamu? Sama juga dalam macam cermin cekung. Menghasilkan image yang lebih besar. Jadi kita tengok satu persatu. Oke, ini kamu baca lah sendiri. Oke, jadi kamu tengok. Apa jadi bila kamu letak, oke, objek tuh, nih kan, objek tuh di lebih kecil daripada titik fokus, panjang fokus, dia akan menghasilkan image yang lebih besar. Nah, itu yang berlaku bila kamu tengok dekat cermin solek. Kamu heran kan? Kamu letak matamu begitu, tapi dia mata-matamu tiba-tiba boleh membesar. Nggak boleh membesar lah, sebab dia punya jarak nih dengan cermin dia sebenarnya di bawah F. Boleh? Ini kamu tengok dekat sini. Yang kedua nih, cermin cekung. Cermin cekung. Kamu tengok dekat sini. Cermin cekung. Cermin cekung. Cekung. Objek kamu tuh, gigi kamu tuh berada dekat sini. Di belakang di belakang F. Belakang 2F, belakang F. Jadi, dia akan menghasilkan image. Nah, ini. Image maya tegak dan lebih besar. Sebab itu kalau kamu tengok dia melengkung kan. So, kenapa? Ini adalah cermin cekung. Menghasilkan image yang maya tegak dan juga lebih besar. Nah, ini bila kamu pergi dentis lah. Cermin pemeriksaan gigi. Jadi kamu tahu ini adalah cermin. Dia bukan kanta, ini adalah cermin cekung. Yang kedua, cermin cekung pemantul parabola. Kamu kena ingat bila image tu atau bila objek tu berada dekat infinity sebagai contohlah matahari, ataupun bintang. Bila kamu letakkan dia dalam hadapan cermin cekung, cahaya tersebut akan berada di titik fokus. Ini titik fokus. Ini sama juga lah macam konsep nih. Daripada matahari sampai dia akan bagi titik fokus, dia akan terkena kepada ni baldi dapat kepada ni periuk ni. Jadi periuk ni lagi senang terbakar, senang panas sebab dia lagi menfokus kepada cahaya tersebut. Nah tuh sama juga lah macam ni. Kamu letak dia punya itu tuh, dia akan lebih fokus kepada F nih. Macam ni lah, letak sikat situ, matahari fokus, fokus. Last signal itu lebih kuat. Lagi-lagi estro lah, perambatan gelombang elektromagnet itu estro daripada satelit mengenakan. Jadi mengitipkan lagi lah pada fokus. Yang kedua, aplikasi dia cermin cekung adalah lampu sulung. Lampu sulung nih kamu tengok. Jadi tadi matahari itu berada jauh, kamu letak dia, kamu berada jauh, dia akan terkena kepada titik fokus. Apa jadi bila matahari nih, contoh matahari nih, cahaya matahari nih, kamu letak dekat titik fokus tengah-tengah sini. Apa jadi? Dia akan menjadi cahaya yang selari dan juga lebih banyak. Kamu nampak tuh. Sebab dia memfokuskan tuh sini pun mengena, sini pun mengena, sini pun mengena. Macam itulah. Jadi kamu tengok dekat sini. Sini cahaya dia. Kan mentul kamu tuh. Sini kamu punya cermin cekung.
Kamu perasan nggak? Cahaya di dekat sini bukannya diguna, tapi diguna cermin kan? Oke, diguna cermin, dia lagi menghasilkan cahaya yang selari. Bila menghasilkan cahaya yang selari, dia lagi menerangkan cahaya di luar tuh. Boleh? Macam itulah. Nah, sama juga macam nih. Oke, ini adalah cermin cekung. Kereta kamu tuh, kereta kamu cermin cekung. Kamu punya mentol dekat sini. Bila mentol tuh dinyalakan, dia akan menghasilkan cahaya yang selari pun, selari pun, selari, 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 selari. Oke, bila dia merambat dengan selari, oke, perampatan cahaya ini akan menghasilkan cahaya yang lebih terang di luar tuh. Nah, boleh. Nah, itulah bila dia letak dekat ke titik fokus dan juga cahaya selat. Oke, sekarang kita tengok yang terakhir bagi cermin cembung. Jam 12 sudah. Oke, cermin cembung. Oke, cermin cembung ini adalah, oke, kamu kena ingat cermin cembung dia punya ciri-ciri sama aja. Maya, tegak dan juga diperkecilkan. Tapi dekat exam, oke, ataupun dekat konsep dia dekatnya dunia nyata. Dia sebenarnya untuk meluaskan medan penglihatan. Nah, meluaskan medan penglihatan. Nah, macam inilah. Oke, macam ini. Cermin Sata. Cermin Sata, tinggi dia sama aja macam kalau tinggi kamu 160. Oke, kamu punya tinggi sini pun 160. Sebab dia Sata. Dia punya medan penglihatan tuh tidak luas. Lain juga dengan cermin cembung. Cermin cembung, ini bentuknya kan mencembung, kembung. Ini dia akan meluaskan kamu punya penglihatan. Di mana ciri-ciri itu yang ada nih? Meluaskan medan penglihatan. Kamu nampak tuh, maya, tegak, dan dikecilkan. Walaupun ciri-cirinya dikecilkan, tapi kamu nampak kan? Dia punya medan penglihatan tuh luas. Ini kalau kamu tengok dekat parking lot ataupun dekat mana-mana seleko, dia akan meletakkan cermin cembung di di setiap penjuru nih. Untuk apa? Untuk keselamatan. Sama juga lah macam dekat 7E kah, mana-mana kedai kah, supaya tidak ada pencuri kah. Supaya kamu nampakkan, supaya apa? Untuk meluaskan medan penglihatan. Oke, sama juga lah macam cermin nih. Ini pun menggunakan cermin cembung. Oke, tegak, diperkecilkan, maya. Tapi kena ingat, dia meluaskan medan penglihatan. Oke, boleh. Kelas, itu juga. Oke, penat. Memang penat. Gara-gara tadi juga terpaksa lagi serokot satu kali lagi. Jadi apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Oke, tengoklah soalan isi itu. Macam begitulah soalan exam. Oke, konsepnya satu ke satu. Ini apa yang baik itu daripada Allah Subhanahu Wa Taala, apa yang kurang itu daripada yang dia akan siap penantar. Oke, good luck lah. Tengok balik nota, tengok balik video. Oke, thank you, guys.